De Sozialdialog als historesch Koordinatiounsinstrument tëscht Regierung, Patronat a Gewerkschaften ass an der Kris. D'Employeursverbänn soen, datt hir Positiounen a Revendicatiounen an deem Kontext systematesch ignoréiert géifen. Als Reaktioun proposéiert d'UEL eng nei Method fir mateneen ze schaffen, e klore Jo zum Dialog op all Niveau an zu all Thema. Fir an offiziell Verhandlungsronnen eranzegoen, feelt den Employeursvertrieder awer u Vertrauen, datt déi Verhandlungen oppen an ausgeglach gefouert ginn. Zu deem Thema schwätze mer mam Romain Schmit, Generalsekretär vun der Fédération des Artisans a Member vum Exekutivcomité vun der UEL. Här Schmit, d'Gewerkschafte soen, d'Employeuren hätten de Sozialdialog unilateral opgekënnegt. Kënnt Der dat esou stoe loossen? Nee, dat kann een esou an där Form net stoe loossen. Mir hunn effektiv am Comité permanent du travail et de l'emploi den 18 Dezember Propose gemaach, wéi mer kéinte weiderfueren an deenen Diskussiounen, déi mer mam Minister, mat de Sozialpartner hunn, nodeems mer 2015 bei der Aarbechtszäitorganisatioun, wéi mir d'Gefill hunn, esou virgefouert goufen. Mir hunn du gesot gehat, mir giffen iwwer alles wëlle schwätzen, mir kënnen iwwer alles schwätzen, mee mir wéilten net méi verhandelen. De Minister kënnt dohinner, dat ass dann eng nei Method, de Minister huet e Regierungsprogramm, hie wëll dee Regierungsprogramm ofschaffen, dat ass net eise Programm. Wéi gesot, hie mécht seng, den Ordre du jour, mir soe wat mer dozou ze soen hunn an dann ass et um Minister fir seng Responsabilitéit ze huelen. E geet domadden an de Regierungsprogramm an et gëtt e Gesetz gemaach oder och net. Dann d'Chamber kann dann dono matschwätzen, mee da geet et op alle Fall wéi et, wéi et soll goen an et ka sech kee méi hannert engem soi-disant Kompromëss verstoppen, deen a Wierklechkeet keen ass. An deem Kontext schwätzt d'UEL och vun engem Vertrauensverloscht, deen entstan wier am Kader vun de leschte Verhandlungen. Kéint Der do vläicht eng Prezisioun maachen? Ech hu jo elo grad gesot, de Vertrauensverloscht. Wéi gesot, dat, wat mer 2015 do erlieft hunn, mir sinn, mir hunn onendlech Stonnen zu Senneng um Schlass verbruecht an deenen Négociatiounen, dat ass net virugaang. Mir hunn awer ëmmer erëm nei Propositionen op den Dësch geluecht a mir hunn eis och beweegt, wéi mir fonnt hunn. Op Patronatssäit hu mer eis beweegt. Mir hunn Zougeständnisser gemaach, wou mer gemengt hunn, domadde kréie mer d'Gewerkschaften derzou, datt se och zu eppes Jo soen. Den LCGB sengerzäit war souwisou zimlech vill méi op eiser Linn. Mir haten och d'Impressioun, de Minister giff iergendwou méi an der Mëtt stoen. A wou mer dunn erauskoumen en fin de journée, hate mer keen Accord. Mir haten awer d'Zouso vum Minister, datt e giff probéieren, iergendwou eppes an der Mëtt zwëschent deenen extreme Positiounen ze maachen. A siehe da, eng Woch méi spéit kréie mer am Fong aus der aus dem Regierungsrot e Projet presentéiert, dee komplett unilateral op der Positioun vum OGBL läit. A wéi et dozou koum ass, ech mengen, dat ass jo keng urban legend, dat ass entretemps och gewosst, De Minister Schneider, Vizepremier senges Zeechens, huet sengerzäit den Aarbechtsminister Nicolas Schmit, ech soe lo mol, gedréckt, an eng bestëmmte Richtung ze goen, nämlech dat ze maachen, wat den OGBL gären hätt, mat deem Resultat, wat mer kennen. A mir hunn haut eng Legislatioun, déi kee Betrib benotzt, mat där och kee Betrib kann eppes ufänken. Als Reaktioun dorop proposéiert d'UEL eng nei Method. Et gëtt driwwer geschwat, fir ze dialogéieren zu all Thema, op all Niveau, sech awer keng Verhandlunge méi anzeloossen. Wat muss een sech do konkret drënner virstellen? De Regierungsprogramm steet. Am Regierungsprogramm sinn 3 Säiten, Emploi et relations de travail, mengen ech heeschen se. Do stinn eng ganz Partie Punkten drop, wat d'Regierung, wat dës Regierung an dëser Legislatur wëlles huet. Dat ass net eise Programm. Mir hunn net gesot, datt dat doten dat ass, wouriwwer mir wéilte schwätzen. Mir kréien awer gewëssermoossen de Programm dohinner geluet an da kréie mer gesot, elo musst Dir doriwwer verhandelen. Da soe mir, Nee, mir hu kee Problem, fir iwwert déi Punkten ze verhandelen, well mir verstinn och, datt d'Regierung wëll iwwert déi Punkte schwätzen, well et si effektiv Punkten, déi wichteg sinn. Mir fannen awer, dass et doriwwer näischt ze verhandele gëtt. Mir soen, wat mer dervun halen. Mir soen, wou eis de Schung dréckt. Mir soen, wat geet, wat net geet, wou vläicht technesch Feeler sinn an deenen Iwwerleeungen, déi do sinn. Mir soen, wat d'Betriber gären hätte fir kënnen domadden, fir domadden eens ze ginn. An da si mer erëm eng Kéier do. De Minister ass am Zentrum vun där ganzer Diskussioun. Hie muss seng politesch Responsabilitéit huelen. Déi heite Koalitioun ass vum Wieler legitiméiert, si hunn eng Majoritéit an der Chamber, da musse se dat esou duerchbréngen, wéi si da mengen, datt dat richteg a gutt wier. Awer se sollen ophalen ze soen, do wier e Kompromëss an d'Sozialpartner hätte verhandelt an se wiere sech eens ginn, fir an eng bestëmmte Richtung ze goen. Mir mengen ausserdeem, datt d'Regierung éischter nach eng Bringschuld huet, Zu deene leschte sozialen Errungenschaften, déi do nach an der leschter Legislaturperiod och nach koumen, wéi de Congé parental a senger weiderer Flexibilitéit an, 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 dass d'Betriber och kënne mat all deene Saachen eens ginn. Bon, keng Verhandlungen heescht jo net automatesch keng Fuerderunge vu Säite vum Patronat. Wat sinn dann Thematike respektiv konkret Fuerderungen, déi d'Employeuren am Moment am Kontext vun den Aarbechtsbezéiungen hätten? Jo, wéi gesot, eng Kéier, mir musse kucken, dass d'Betriber kënnen mat där legaler Situatioun, wou se momentan dra sinn, mat Congé parental, Congé social, Congé noch und nöcher, an d'Iddi ass och nach fir zousätzlech Congésformen an Droit au temps partiel an esou weider anzeféieren, dass d'Betriber kënnen dorobber äntweren, dass d'Betriber kënne reagéieren. D'Betriber hu Schwieregkeete mam Reklassement, dat weess d'Regierung. Mir hunn do zegmol eise Laïus opgesot. Mir hu gesot gehat, wat geet a wat net geet. Mir sinn der Meenung, mir missten iwwer Aarbecht 4.0 schwätzen, Digitaliséierung, nei Forme vun Aarbecht, déi do op eis, op eis zoukommen, am Beräich vun der Energie, vum Logement, Vun der Mobilitéit, do sinn esou vill Erausforderungen, déi op Secteure wéi d'Handwierk a wéi d'Industrie zoukommen. Mir schwätze vu Fachkräftemangel an d'Regierung beschneit eis eis Aarbechtszäit op ganz brutal Aart a Weis, soen ech elo emol. Mir bréngen, mir gi guer net méi eens mat deem ganze legislativen Instrumentarium, dee mer do hunn, fir dat alles ze erleedegen, wat mer mussen erleedegen. A mir mengen, mir sollte elo mol kucken, dass mer dorobber Äntwerte fannen, ier mer erëm higinn, fir ze soen, wie méiglechst vill mat méiglechst vill, méiglechst vill schaffen, mat méiglechst vill Fräizäit kann. Also ech hunn d'Logik nach ëmmer net verstanen. Dir hutt gesot, de Ball läit ganz kloer op der Säit vun der Regierung. Wat misst elo geschéien, fir dës Situatioun elo vläicht net ze deblockéieren, mee fir dass awer, dass et virugeet? Jo, fir datt et virugeet. Déi heite Regierung huet och schonn, soen ech elo mol, hire Sündenfall. Mir hunn zousätzlech Congésdeeg kritt, mir hunn also ee zousätzleche Congésdag kritt, mir hunn e Feierdag kritt, déi Geschicht mam Mindestloun, déi eis ferm eropgestouss huet, well dat eng wuel bëlleg oder eng gënschteg Léisung fir d'Betriber war. Ech fäerten entretemps just, dass mer genau esou vill un d'Fiduciairë musse bezuelen, wéi mer soss un d'Leit vläicht direkt bezuelt hätten, well et esou eng komplizéiert Léisung ass. Wéi gesot, wat muss d'Regierung maachen? Ech menge mir brauchen elo mol relativ séier roueg an zilführend Gespréicher am ganze Kontext Work-Life-Balance, wou, wéi gi mer eens mat deenen Iddien, déi d'Regierung do huet, wéi kënnen d'Betriber sech doranner erëmfannen? An ech menge wa mer do mol gesinn, datt mer virukommen, da kann een eventuell och erëm eng Kéier de Champ vun den Diskussiounen méi grouss spannen. Mä à ce stade schéngt eis kloer, mir kënne momentan keng Verhandlunge féieren. No 2015 hu mer vun eise Membere gesot kritt, dat do maacht Der ni méi. Dat hu mer och an der UEL diskutéiert. Also esou ganz einfach wäert et net ginn. Do muss d'Regierung wierklech en Hoff maachen a kucken, datt se op puer Punkten, wierklech wesentleche Punkte mat de Betriber eens gëtt. Den Aarbechtsminister setzt grouss Hoffnungen op Kollektivvertragsverhandlungen. Dat géif jo och Sënn erginn, datt een d'Diskussioune méi no bei de Betrib kritt, méi no bei de Secteur. Gesitt Der dann do eng Méiglechkeet fir virunzekommen? Ech mengen, d'Kollektivvertragsverhandlunge sinn effektiv eng gutt Méiglechkeet. Mir sinn och der Meenung, dass den, dee richtegen, dee wichtegen, deen, d'ailleurs deen eenzege gewënnbréngenden Dialogue social, deen et ka ginn, dee muss am Betrib stattfannen. Dee muss zwëscht dem Patron a senger Belegschaft kënne stattfannen. Do si ganz oft déi sektoriell Kollektivverträg, wéi mir se am Handwierk hunn, schonn ze wäit ewech am Fong vun de Realitéite vum Terrain. A wann ech da gesinn, dass mer um Aarbechtsministère solle Léisungen entwéckelen, one size fits all, dann ass dat fir mech eng Saach vun der Onméiglechkeet. Do komme mer, fäerten ech, esoubal, esoubal net virun. Fir ëmmer nëmmen och ze soen, Dialogue social, Kollektivvertrag an, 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 an. Also et muss ee wëssen, och op eiser Säit beim Handwierk besteet net nëmmen ongedeelte Begeeschterung fir méi a méi Kollektivverträg. Dat gëtt deelweis och relativ kritesch gesinn, och do well d'Betriber mengen, si hätten am Fong geholl zanter Joren, giffen si näischt Positives méi aus dem Kollektivvertrag erauszéien, mee si kréien am Fong geholl ëmmer nëmmen nei Chargen, nei Laaschten, nei Käschten opgehalst an ouni datt se op där aner Säit gesinn, ech kann och eppes dovunner hunn, ech kréien zum Beispill déi Flexibilitéit, déi ech brauch, ech kréien eng propper Aarbechtszäitorganisatioun, ech fanne Léisungen am Beräich vun der, vum Déplacement op de Chantier beispillsweis. Lauter Saachen, déi de Betriber uewe leien, wou mer zanter Jore mat de Gewerkschafte probéieren unzekommen dermadden a wou mer ëmmer eng Fin de non-recevoir kréien. An iergendwann eng Kéier seet ee sech dann, jo wat soll dat doten iwwerhaapt nach? An also mir stinn och als Federatioun weider hannert dem Instrument Kollektivvertrag, mä wéi gesot och eng Opfuerderung do ganz kloer un d'Gewerkschaften, vläicht heiansdo e bësse Waasser an hire Wäin ze schëdden, net nëmmen ze kucken, hei elo hu mer déi jo gutt virgefouert. E fréiere Gewerkschaftsführer huet eng Kéier gesot gehat, Ech wëll d'Kuh, ech wëll d'Kou sträichen, ech wëll se net schluechten. Ech mengen, dat sollten se sech haut méi oft zu Gemitt féieren, da géife mer déi Saach do och erëm un d'Lafe kréien. Ech mengen, den allgemengen Appell kéint jo da sinn, Win-win situations, soss. Wann een dat vill strapazéiert Win-win wëll benotzen, jo, da kann ee soen, et mussen och am Kollektivvertragswiese musse Win-win-Situatiounen entstoen, dass de Betrib och en Intérêt huet, fir e Kollektivvertrag ze maachen, well eis Gesetzgebung, wéi gesot, déi ass, Eis sozial, eis Sozialgesetzer, déi sinn, déi sinn hei an ech weess net wéivill ech nach muss droptässelen am Kollektivvertrag an do brauch de Betrib e Géigepart, well soss ass definitiv keen Intérêt do. Ok, villmools Merci, Här Schmit, fir dat Gespréich. Merci och.